Duh, sebenarnya gue nggak punya sih kalau yang tua, tapi kalau yang aneh gue punya. Ngomong-ngomongin yang aneh, gue ada sih kalau yang aneh. Nih satu nih, kelihatan nggak? Nah, ini single torch dari Zippo. Dia pengisiannya pakai gas butan. Yang kedua ada ini. Kalau yang ini dia double torch dari Zippo, pengisiannya pakai butan juga. Ini yang terhitung lumayan baru sih. Dia sekitar 2 atau 3 tahun yang lalu kalau nggak salah. Ini dia. Susah juga nih. Nah, dia kayak gini nih. Ini dia arc rechargeable. Kalau gue biasa sebutnya itu double beam. Dia dicas dan pengisian casnya di sini. Kelihatan nggak? Nah, sinilah nih pengisian casnya di situ. Cukup unik sini. Kalau nanya yang tua, gue sih nggak ada juga sih bro. Paling tua kayak gini ya kan. Emang susah juga sih yang tua tuh, pasti kolektor yang dapat kalau Zippo tua. Apaan nih jatuh?